Mis primeros recuerdos estaban llenos de calorcito. No solo el calorcito del sol en mi pelaje cuando dormía la siesta en el porche. Era un calorcito diferente, de ese que venía de mi humano. Tenía manos suaves y una voz que sonaba como ladridos alegres. Vivíamos en una casita con un patio grande. Ese patio era mi reino. Allí perseguía mariposas. Allí cavaba huecos para disgusto fingido de mi humano. Él siempre los volvía a tapar, riéndose bajito. Esos fueron los mejores días, llenos de alegrías sencillas y la compañía tranquilizadora de mi mejor amigo, mi persona. Nuestras mañanas empezaban con el tintineo de sus llaves. Ese sonido significaba aventura. A veces era un paseo por el parque, donde las ardillas me molestaban desde las ramas altas. Otras veces era un paseo en el carro, con mi cabeza afuera por la ventana y mis orejas volando con la brisa. Él siempre sabía mis sitios favoritos para rascarme, justo detrás de las orejas y en la base de mi cola. Me hablaba, contándome de su día, sus planes. Claro que no entendía todas las palabras, pero entendía el tono, el amor en su voz. Eso era todo lo que necesitaba. Las noches eran momentos tranquilos, de paz. Nos sentábamos juntos, a veces en el sofá viejo, a veces junto a la chimenea que crujía en invierno. Yo apoyaba mi cabeza en su regazo, sintiendo el ritmo constante de su respiración. Él me acariciaba el pelo y yo suspiraba, un sonido de pura felicidad. El mundo afuera podía ser ruidoso y confuso, pero en esos momentos, con él, todo estaba bien. Todo era seguro. Él era mi sol, mi luna y todas mis estrellas. Él era mi todo. Y yo sabía, en el fondo de mi corazón de perrito, que yo era el suyo. Me enseñó muchas cosas. Me enseñó a sentarme y a quedarme quieto con ricas galletas como premio. Me enseñó a traer la pelota roja, mi juguete favorito. Yo la traía de vuelta, moviendo la cola como loco, ansioso por otro lanzamiento. Incluso intentó enseñarme a no perseguir al cartero, pero esa fue una lección que me costó. El cartero siempre parecía una criatura tan interesante y rápida. Pero incluso cuando me portaba un poquito mal, el amor de mi humano nunca cambiaba. Era constante, como la estrella polar, siempre ahí para guiarme. Mi humano era el centro de mi universo. Cada ladrido, cada movimiento de mi cola, era para él. Aprendí a reconocer el sonido de su carro desde varias cuadras. Mis orejas se paraban. Mi cola empezaba su baile feliz antes de que él siquiera doblara por nuestra calle. Esperarlo en la puerta a que llegara a casa era la parte más importante de mi día. En el momento en que entraba, mi alegría se desbordaba. Lo recibía con ladriditos felices y saltos, llenándolo con todo el amor que tenía. Él era mi propósito, mi razón de ser. Teníamos nuestras rutinas, él y yo. El paseo de la mañana, siempre la misma ruta, pasando el gran roble y la casa del perrito escandaloso. Luego el desayuno, mi plato lleno de pepitas crujientes, el de él con algo que olía mucho más interesante. Pero yo me sentaba con paciencia, porque él me enseñó modales. Durante el día, si él estaba en casa, lo seguía de cuarto en cuarto. Yo era su sombra, su compañero constante. Si estaba trabajando en su escritorio, me acostaba a sus pies, una presencia peluda y tibia. A menudo bajaba la mano para acariciarme la cabeza sin mirar. Yo entendía sus ánimos mejor que nadie. Cuando estaba feliz, su risa llenaba la casa, y yo también me sentía feliz. Cuando estaba triste, sus hombros se caían, y su voz era bajita. En esos días, le empujaba la mano con mi nariz mojada, ofreciéndole consuelo de la única forma que sabía. Apoyaba mi cabeza en su rodilla, haciéndole saber que no estaba solo. Mi amor por él era algo sencillo, puro. No pedía nada a cambio, solo estar cerca de él, compartir su vida. Esta era la promesa silenciosa que hacía todos los días. A menudo me llamaba su buen muchacho, su mejor amigo.
Esas palabras eran como sol para mi alma. Hacía lo mejor para estar a la altura. Protegía nuestra casa con ladridos valientes si un extraño se acercaba mucho a la reja. Escuchaba con paciencia cuando él necesitaba hablar, aunque solo entendiera el sube y baja de su voz. Mi lealtad era absoluta, firme. Él era mi manada, mi líder, mi todo. No podía imaginar un mundo sin él. Nuestro lazo era algo sagrado, un entendimiento silencioso que iba más allá de las palabras. Un día, el aire se sintió diferente. Faltaba la alegría de siempre en la mañana. Mi humano estaba callado, sus movimientos lentos y pesados. No hizo sonar sus llaves para nuestro paseo. En vez de eso, empacó una maleta pequeña. Moví la cola, pensando que tal vez íbamos a una aventura especial, quizás un viaje largo en carro. Me encantaban los paseos en carro. Me miró, y sus ojos estaban llenos de una tristeza que nunca antes había visto. Eso hizo que mi cola se moviera más despacio. Algo se sentía mal, muy mal. Se arrodilló y me abrazó fuerte, con su cara hundida en mi pelo. Me llevó al carro. Esto era conocido. Salté a mi puesto de siempre atrás, listo para el viento en mis orejas. Pero este paseo se sintió diferente. El silencio en el carro era pesado, como una niebla espesa. No me habló ni tarareó sus canciones de siempre. Manejamos por mucho tiempo, mucho más que nuestros viajes normales al parque o a la tienda. Fuimos a un lugar que no reconocí. Era una carretera solitaria, con árboles altos a cada lado y sin casas a la vista. Mi corazón empezó a latir un poco más rápido con una inquietud extraña. Paró el carro a un lado de la carretera. Salió y abrió mi puerta. «Sal, muchacho», dijo, su voz cargada con una emoción que no pude reconocer. Salté afuera, esperando que lanzara mi pelota roja, o quizás íbamos a un nuevo tipo de paseo. Metió la mano en el carro y sacó mi cobija vieja favorita. La puso en el pasto. Luego me miró. Sus ojos brillaban. Me dio una última palmada, un toque rápido, casi desesperado. Luego se subió de nuevo al carro. Cerró la puerta. Mi cola dio un golpecito de esperanza. ¿Iba a buscar algo más? Pero entonces, el motor arrancó. El carro empezó a moverse, despacio al principio, luego más rápido. Ladré, confundido. Se iba, me estaba dejando. Empecé a correr detrás del carro, ladrando más fuerte, suplicando. «¡Espera! ¡No te vayas! ¡Me olvidaste!». Pero el carro no paró. Solo se hizo más y más pequeño en la distancia, hasta que desapareció en una curva. Y entonces estaba solo. El silencio de la carretera vacía era ensordecedor. Sentí como si el cielo se hubiera caído. El polvo de su carro se asentó en la carretera silenciosa. Me quedé ahí parado por mucho tiempo, con la cola entre las patas. De repente, el mundo se había vuelto un lugar muy grande y muy miedoso. ¿Por qué me había dejado? ¿Hice algo malo? Olfateé el aire, esperando sentir su olor, una señal de que todo esto era un error, un sueño terrible. Pero todo lo que olí fue la tierra húmeda y los árboles desconocidos. Mi cobija favorita estaba en el pasto a mi lado, un pequeño consuelo en un mar de confusión y tristeza. Mi corazón dolía con un dolor que nunca había conocido. La oscuridad empezó a llegar, y con ella, un frío que helaba. Lloriqueé bajito, un sonido perdido en el vacío inmenso. El hambre me mordía la barriga, pero el dolor en mi corazón era mucho peor. Él siempre me daba de comer, él siempre me mantenía calientico, él no me dejaría así nomás. No podía. Quizás él también estaba perdido, quizás iba a volver por mí. Me acosté en mi cobija, enroscándome como una bolita, escuchando por el sonido de su carro. Cada susurro de las hojas, cada ruido lejano hacía que mis orejas se pararan con una esperanza desesperada, solo para que se desvaneciera. Cuando el sol por fin se asomó en el horizonte, pintando el cielo con colores pálidos, un nuevo sentimiento empezó a nacer dentro de mí.
Era una chispita al principio, casi apagada por mi tristeza, pero creció. Decisión. Él era mi humano, yo era su perro. Tenía que encontrarlo. Él me necesitaba, tanto como yo lo necesitaba a él. No sabía por dónde se había ido. No sabía qué tan lejos tendría que viajar, pero sabía que tenía que intentarlo. No podía quedarme aquí, esperando que un mundo que se había puesto patas arriba se arreglara solo. Me levanté, sacudiéndome el rocío de la mañana de mi pelo. Eché una última mirada a la carretera vacía por donde su carro había desaparecido. Luego, di media vuelta. Era solo una corazonada, una esperanza desesperada de estar escogiendo el camino correcto. Froté mi nariz contra mi cobija un momento y luego la dejé atrás. No podía llevarla conmigo en este viaje. Con un ladrido decidido que resonó un poquito en el aire de la mañana, empecé a caminar. Mis patas eran pequeñas, el camino era largo, pero mi corazón estaba decidido. Iba a casa. Sección 5. Susurros en el viento. Primeros pasos hacia lo desconocido. Los primeros días fueron un borrón de tanto caminar. Mis patitas, acostumbradas al pasto suave y a la alfombra, pronto se pusieron adoloridas en el pavimento duro y los caminos de piedra. El hambre era una compañera constante, un dolor sordo en mi estómago. Bebía de charcos y riachuelos cuando los encontraba. El agua fresca y rica, pero no suficiente para llenar el vacío. El mundo era mucho más grande que mi patio. Había tantos olores nuevos, tantos sonidos nuevos. Algunos eran interesantes, como el olor de conejos en un campo. Otros daban miedo, como el rugido de los camiones grandes que pasaban retumbando, haciendo temblar el suelo. Extrañaba la voz de mi humano, su toque suave, la rutina reconfortante de nuestra vida juntos. Por la noche, encontraba un lugar protegido, debajo de un arbusto o al lado de un edificio olvidado, y me acurrucaba, tratando de mantenerme calientico. El sueño era intranquilo, lleno de sueños de perseguir mi pelota roja en nuestro patio soleado, solo para despertar a la realidad fría y solitaria. A veces, lloriqueaba bajito mientras dormía, llamándolo por su nombre. Seguía escuchando por el ruido conocido de su carro, esperando contra toda esperanza que apareciera en la próxima curva, con la cara iluminada de alegría al encontrarme. Aprendí rápido que no todos los humanos eran como mi humano. Algunos me espantaban con palabras feas cuando me acercaba, esperando una caricia amable o un poquito de comida. Sus voces eran agudas, sus ojos no eran amigables. Eso me hacía extrañar aún más a mi humano, su amabilidad que nunca fallaba, sus manos suaves. Pero no podía dejar que el miedo me detuviera. Tenía que seguir. Tenía que encontrarlo. El recuerdo de su sonrisa, la sensación de su mano en mi cabeza, eso era el combustible que mantenía mis piernas cansadas moviéndose, paso tras paso agotador. De vez en cuando, sentía un olor suave en el viento, algo que me recordaba a casa, a él. Era como un susurro, una promesa fugaz. Seguía estas pistas fantasmas con energía renovada, mi cola moviéndose con esperanza, pero siempre se desvanecían, dejándome más desanimado que antes. El mundo era un mapa confuso de olores, y el que más anhelaba era escurridizo, perdido en el montón de tantos otros. Aún así, seguí adelante, impulsado por un instinto, una lealtad profunda que no conocía otro camino que el que me llevaba de regreso a él. Sección 6. Corazones nobles y caminos duros. Navegando un mundo cambiado. No todos los encuentros fueron feos. A veces, una mano amable se extendía. Una vez, una viejita sentada en su porche compartió un pedazo de su sándwich conmigo. Sus ojos eran dulces y su voz era suave, recordándome un poquito a mi humano. Me habló en un tono tranquilizador y por un ratico, el dolor en mi corazón disminuyó. Otra vez, un grupo de niños jugando en un parque me vio. Se rieron y me ofrecieron de sus mecáticos.
Su energía juguetona fue un breve descanso de mi búsqueda solitaria, una pequeña islita de calor en un mar de dudas. Estos momentos de amabilidad eran como pequeños sorbos de agua en un viaje muy largo y sediento. Me daban fuerza para seguir. Pero el camino a menudo era duro. Tenía que cruzar carreteras llenas de carros que pasaban zumbando como avispas bravas. Aprendí a esperar un espacio, con el corazón latiéndome fuerte, y luego cruzar corriendo tan rápido como mis piernas cansadas podían. También había otros perros, algunos amigables, otros no. Evitaba a los que ladraban con rabia, sus advertencias de territorio eran claras. No estaba buscando pelea, estaba buscando a mi humano. Una noche de tormenta, encontré refugio en un granero viejo y abandonado. El viento soplaba fuerte afuera y la lluvia golpeaba la madera vieja. Tenía frío, estaba mojado y me sentía muy mal. Me acurruqué en un rincón, temblando, pensando en mi cama calientica en casa, al lado de la silla de mi humano. La soledad se sintió más pesada de lo normal esa noche. La duda, como una sombra fría, intentó meterse en mi corazón. ¿Iba por el camino correcto? ¿Lo encontraría alguna vez? Pero entonces recordaba su risa, la forma en que decía mi nombre, y la decisión se hacía más fuerte dentro de mí otra vez. Aprendí a ser recursivo. Buscaba comida en las basuras detrás de los restaurantes, encontrando sobras que calmaban lo peor del hambre. Me volví bueno para encontrar lugares protegidos para descansar, escondido del clima y de miradas poco amigables. Mi pelo se enredó y estaba más flaco que nunca, pero mi espíritu, aunque cansado, no estaba roto. Cada amanecer era un nuevo comienzo, una nueva oportunidad de acercarme más a él. La imagen de su cara, su sonrisa cariñosa, estaba grabada en mi mente, mi estrella guía en este mundo grande y difícil. Sección 7. El olor del ayer, el rastro débil de la esperanza. Las semanas se convirtieron en meses. Las estaciones empezaron a cambiar. Los verdes vivos del verano lentamente dieron paso a los dorados y rojos del otoño. El aire se puso más fresco y las noches más largas y frías. Mi viaje me había llevado por campos y bosques, pueblos y ciudades que no sabía que existían. Era un viajero cansado, mis patas con callos, mi cuerpo delgado. Pero un día, algo cambió. Un olor conocido, más fuerte esta vez, no solo un susurro pasajero, sino un hilo real en el viento. Era el olor de nuestro pueblo, la mezcla única de árboles, casas viejas y la panadería lejana. Mi corazón saltó con una emoción que no había sentido en mucho tiempo. Mis piernas cansadas encontraron nueva energía. Mi cola, que había estado caída por tanto tiempo, se movió un poquito con duda. Luego otra vez, más fuerte. ¿Podría ser? ¿Estaba finalmente cerca? Seguí el olor. Mi nariz pegada al suelo, mi paso acelerándose. El paisaje empezó a parecer conocido. La curva de una calle en particular, la forma de una loma lejana. Estos eran lugares que había visto desde la ventana del carro, en nuestras aventuras juntos. La esperanza, brillante y cálida, me inundó, llevándose parte del cansancio acumulado. Mientras más me acercaba, más seguro estaba. Era aquí. Este era el camino a casa. Reconocí el parque donde solíamos jugar, el del Gran Roble. Mi corazón latía en mi pecho como un tambor. Casi podía oír su voz llamándome, verlo esperándome con los brazos abiertos. El cansancio, el hambre, la soledad del largo viaje parecían derretirse, reemplazados por una emoción grandísima. Iba a verlo de nuevo. Iba a sentir su mano en mi cabeza, oír su risa feliz. Corrí, mis patas apenas tocando el suelo, pasando casas conocidas, pasando rejas conocidas, mi propia calle. Ahí estaba. Y allí estaba nuestra casa. Se veía igualita. El porche, el patio grande, todo. Mi viaje había terminado.
Lo había logrado. Había encontrado el camino de regreso. Un ladrido de alegría se escapó de mi boca, un sonido lleno de alivio y triunfo. Estaba en casa. Finalmente estaba en casa. Todo el sufrimiento, todo el dolor, todo había valido la pena. Él estaría tan sorprendido, tan feliz de verme. Sección 8. El reencuentro de un corazón. La despedida de un espíritu. El regreso agridulce. Subí corriendo los escalones del porche, mi cola moviéndose tan fuerte que todo mi cuerpo temblaba. Rasguñé la puerta, ladrando mis ladridos más felices. ¡Estoy aquí! ¡Volví! La puerta se abrió, y ahí estaba él. Mi humano. Se veía mayor, su cara marcada con arrugas que no recordaba. Sus ojos se abrieron grandísimos, sin poder creerlo cuando me vio. Por un momento, solo se quedó mirando, como si viera un fantasma. Luego, un destello de reconocimiento, de sorpresa, cruzó su cara. Susurró mi nombre. Su voz apenas se oía, llena de una mezcla extraña de emociones que no pude entender bien. Se arrodilló y corrí a sus brazos, lamiéndole la cara, lloriqueando de alegría. Me abrazó, pero su abrazo se sintió diferente. No era el abrazo alegre y efusivo que recordaba. Había una duda, una tristeza que se aferraba a él como un manto pesado. No entendía. ¿Había vuelto? ¿No estaba feliz? Lo miré, mi cola dejando de moverse tan rápido, un poquito de mi vieja confusión regresando. Me acarició el pelo, su toque suave pero con una tristeza insoportable. Seguía diciendo mi nombre en voz baja, una y otra vez, como una oración. Me llevó adentro. La casa olía un poco diferente, pero seguía siendo mi hogar. Vi mi viejo plato de agua en el rincón, pero estaba vacío, empolvado. Mientras miraba alrededor, un cansancio profundo se apoderó de mí. Un cansancio que llegaba hasta los huesos, mucho más allá del agotamiento físico de mi viaje. Mi misión estaba cumplida. Lo había encontrado, pero algo estaba terriblemente mal. La alegría que había esperado, el reencuentro triunfal, se sentía vacío, reemplazado por una inquietud creciente, una tristeza profunda que reflejaba la mirada en sus ojos. Se sentó en el piso a mi lado, abrazándome suavemente. Habló bajito, su voz ahogada por lágrimas que no salían. Me dijo que lo sentía. Me dijo que me había extrañado. Me dijo que nunca pensó que me volvería a ver. Apoyé mi cabeza en su regazo, como en los viejos tiempos. Pero mi cuerpo se sentía pesado, muy pesado. El largo viaje, el hambre, el dolor del corazón, todo había cobrado su precio. Estaba tan cansado. Mientras miraba sus ojos tristes, entendí todo al final. Mi corazón, que había latido tan fuerte con amor y lealtad, sentí que se estaba rompiendo. Y entonces, con un suspiro suave rodeado de su olor, cerré los ojos por última vez. Sección 9. Ecos de amor incondicional. Una lealtad que perdura. Mi viaje había terminado. Había cruzado kilómetros, enfrentado peligros y aguantado sufrimientos. Todo por el amor a mi humano. Lo había encontrado, como siempre supe que lo haría. Mi lealtad era una brújula que siempre apuntaba a casa, a él. Aunque el final no fue el reencuentro feliz con el que había soñado durante esas largas noches solitarias en el camino, había cumplido mi propósito. Le había mostrado la profundidad del amor de un perro, un amor que no pide nada más que estar cerca de su persona elegida, un amor que dura más allá de lo que se puede entender. Mi humano me abrazó fuerte, sus lágrimas finalmente cayendo, mojando mi pelo. Ya no podía sentir su caricia, pero esperaba que él pudiera sentir el amor que aún quedaba, la devoción firme que me había impulsado a cruzar el mundo para encontrarlo. Quizás, en ese momento, entendió la pureza de mi corazón, la verdad sencilla y profunda de que él era mi todo. El amor de un perro es un regalo valioso.
dado libremente y sin reservas. Es un lazo que una vez creado, puede aguantar hasta las separaciones más crueles, aunque solo sea para decir un último adiós. El dolor de mi viaje fue inmenso, pero el amor que lo impulsó fue aún más grande. Fue una prueba del espíritu que no se rompe de un compañero fiel. Aunque mi cuerpo físico se había rendido, agotado por la prueba y el corazón roto de un reencuentro que también fue una despedida, mi espíritu, me gustaba pensar, se quedaría con él. Un susurro en las hojas que se mueven, un calorcito en el rayo de sol en el piso donde solía dormir la siesta, un empujoncito suave contra su mano cuando se sintiera solo. Mi amor era demasiado grande para simplemente desaparecer. Mi historia es de tristeza, sí, pero también es una historia de un amor increíble. Habla de una lealtad que desafía la lógica, una determinación nacida del cariño más puro. Todo humano que alguna vez ha sido amado por un perro conoce esta verdad. Damos todo nuestro corazón, toda nuestra vida, por esos momentos de alegría compartida, por el consuelo de una mano conocida, por el sonido de una voz querida. Mi viaje fue largo, mi final fue triste, pero mi amor, ese fue eterno. Y ese, creo yo, es un viaje que vale la pena recordar.